Hola, soy Luis Rodrigo, operador de la empresa GDI, Servicio de Construcción de Loreto. Actualmente estamos haciendo trabajos de movimiento de tierra. Mi experiencia con la Bull HD100 es que es muy cómoda, tiene una cabina confortable, lampón de mayor capacidad, tanto de la de adelante como la de atrás. Es muy práctica el manejo. Y la experiencia con otras máquinas, que la Bull es mucho más cómoda, más eficiente, lo que es el desempeño en todo tipo de trabajo. El consumo de combustible es mucho menor. Es una buena máquina. El tiempo que tiene esta máquina es de 1 año y medio y tiene 2.300 horas. Actualmente no tenemos ni una falla, estamos al 100% con la máquina, no presentamos ningún inconveniente con la máquina, está operando a full. Recomiendo Bull por la comodidad y el soporte técnico que tiene acá en el Perú.